Tuchun caan ah i ruahṭi ding kan Baibal kai thimmi cu kan van rel colh ko lai i Matthai ngan 16 a hme 33 17 kha si. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dik a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i nannih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah khan a si tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi van ṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh. Kan tlangtar cu nannih tah aho nan ka ti dah ti khi si ko lai. Thlacam ta hna sih. Bawipa na cungah kai lawm. Nunnak na ka zuah. Na thawngṭha hna chim kho ve ding hrimhrim zong in caan ṭha na ka pekmi hi keimah kai hlawh ruang a si hrimhrim lo. Keimah nih ka thil ti khawh ṭhawnnak ruang a si hrimhrim lo. Nangmah na ka dawtnak na vel ruangah a si. Bawipa kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Ka bia hi a lawng kir lai lo titu ka pa nih tu chun caan zong na bia kan thlah dingmi hi a lawng in na kirter lai lo i a thei ngaitu nunnak ah keimah nunnak zongah santai thahnem na siter lai ca zongah kai lawm tuk ti chim ṭhan bu in khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Si cun kan van chim colh ko hna lai i number pakhatnak ah Jesuh nih a zultu pawl hna kha mi nih hin zeitindah an ka hmuh tiah a halmi hna kong te kha pakhatnak ah kan van zoh hmasa hna lai. Jesuh nih mi nih zeitindah a ka hmuh an ka hmuh ning a si ti kha kan van zoh hlan hna te ah nangmah keimah nih midang hi zeitindah kan hmuh ning hna si ve ti hi zoh ta hmasa ka duh. Zeicahtiah hi a biapi tuk ruat in ka ruat. Minung hi kanmah nih kan hmuh hna ning khin kan nunnak lam a kalmi si ve ruangah hin kanmah nih mi kha zeitindah kan hmuh hna ti hi pakhatnak bik ah zoh ta tuah hna ko sih. Vawleicung mi vialte zumtu zumlotu he minung a simi vialte hi mi tam deuh cu minung hawi he ai pehtlai bakmi kan si. Ai kommi kan si hna. Minung hawi lo khuasa khomi kan si fawn lo. Pawcawmnak zongah, kawlhawlnak zongah, biaknak zongah, a phunphun vawlei lei zongah minung hawi ai pehtlai bak i khuasa tu le tumi hna kan si hna. Cun nifatin kan nunnak ah hin bia kan chim kan holh relmi hi mi kong, minung kong cu lawng ti cu chim le relmi kan rak si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin mi nih kan caah ṭhatnak tampi, mi kong kan va ceihmi nih, kan va ruahmi nih, hawikom nih ṭhatnak kan caah tampi an chuahpi ve bantuk khin voi tampi cu cu mi kong kan ceihnak hna ah le hawi le kom nih hin kan ca hrangah chiatnak tampi a chuahpi ve bantuk khin nihin ni ah nangmah keimah nih minung dang hawi le kom kan hmuh hna ning hi zeidah a si ti te kha a biapi tuk rua tiin ka ruat i cute cu pakhatnak ah ruat ṭi dingin sawm kan duhmi hna cu si. Mi kan hmuh hna ning hi phun hnih ah ka ṭhen. Pakhatnak ah a ṭha lei hmuhnak um, pahnihnak ah a chia lei hmuhnak um. Negative positive kan ti ko la cu ṭhatnak an hmu kho pengmi kan um, chiatnak lei i koih i a hmu kho pengmi kan um tiin ka ruah. Le cucaah cun chiatnak lei in mi pakhat kan hmuh tikah hin kanmah thinlung nih chiatnak lei kan hmuh tikah khin zeitindah rian a ṭuan ti kha pakhatnak a chim ka duh. Tahchunhnak ah mawngmawng hi ti ko sih. Evangelist thawngṭha chim thiammi hi ti ko sih. Bawipa na hmanmi hna thlarau mi le fa nih thawngṭha an chim tikah mi tampi caah san a tlai, hrang a tlai. A si ko nain nangmah nih keimah nih khapa mawngmawng kha Na hmuhnak ka hmuhnak a dik ve lo a si si ahcun ei mawngmawng tham cu aw hlan lio sining a um ah um ko eh ka um ko eh lih chim ko eh a rak ding ko eh a rak ei ko eh tiah hlan lio sinak in nangmah keimah nih kan hmuh hnu hnu ahcun thil ṭha tuahmi Thiang Thlarau fa sinak ai thlennak zumh awk tlak na sinak kha kan hmuh piak khawh ve ti lo tikah cun zeitluk thawngṭha an chim zongah miṭha an si zongah zumh awk tlak an si ko zongah na ca hrangah ka ca hrangah zeihmanh kha santlaihnak kha rak um ti lo. Cucu nangmah keimah nih kan hmuhnak ruang khan a rak si. Fak pin ruat tuah hna sih. Kha a si ahcun macu pa mawngmawng cu nangmah keimah nih ka hmuhnak ding kan hmu va si kaw. Mawngmawng a sinak taktak ah teh, a sining taktak ah teh, nangmah keimah nih kan hmuh ning tak kha si ve hnga maw? Cu zong cu ruah a hau. Pahnihnak tahchunhnak ah nu pakhat khi minu pakhat khi a ṭhatnak lei lawng tein keimah nih kei hmuh piak hnga. Sihmanhsehlaw kha minu zong nih khan lih a chim ṭhan, a palh ṭhan hi te ko sih. Zumh awk tlak in um ṭhan lo hi te ko sih. Sihmanhsehlaw keimah nih cun kha vialte kha ṭhatnak in ka hmuh piak ko. Asinain kha nu kha teh keimah ṭhatnak ka hmuh piak ko mi kha teh kha nu kha teh a dik kho taktak ve hnga maw ti zong kha ruah ngai hau rua tin ka ruah. Cucaah cun nangmah le keimah nih mi kan hmuh hna ning hi a dik kho hrimhrim la lo ti kha fiang tein a lang. Ṭhatnak kan hmuh ko hna zongah, chiatnak kan hmuh ko hna zongah, nangmah hmuh ning, keimah hmuh ning in mi pakhat kan hmuh ning kha a dik kho la lo ti kha hika zawn ah hin langhter ta ka van duhmi cu si. Cun cucu taksa in ka chimmi cu si. Bible lei ka van zoh hmanh hna la, Bible in kan chim ahcun Bible cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si kan ti. Cun Bible a ṭialtu hna zong hi Thiang Thlarau nih an nunnak ah rian a ṭuan i chim ding rel ding a pekmi hna nih an ṭial i Bible cu a nung i kap hnih har vainam dak a ṭhawng deuh tiah timi a si. Sihmanhsehlaw hi Bible pi a nung i a ṭhawngmi ko hna zong hi nangmah nih keimah nih kan phak khawh tiangin kan ruah khawh tiangin kanmah nih kan lak ve tikah kan koih ve tikah a Bible lila Pathian bia hmanh in tlaunak pialnak kha tampi chuak. Laitlang zongah kanmah khua tiangah Bible voi li voi nga a rel ko nain ai hruh chih ko nain a pial a tlaumi an um hna. Cucu nangmah nih keimah nih ka hmuh ve ningin Thiang Thlarau nih chim si loin nangmah keimah nih kan ruahnak in kan lak ve mi nih khan Bible rumro hmanh kha pialnak tlaunak kha tampi kha a rak chuahpi ko. Cucaah cun nihin ni ah hin a si lai tiin ka ruah. Jesuh nih a zultu pawl hna hi kha midang nih teh zeitindah an ka hmuh ve tiah a hal hna tikah hin keimah nih kei zumh ve ning ahcun Jesuh cu Pathian fa si ko caah Pathian tling a si ko ko caah mi nih an hmuh ning kha ai hngalh dih ko la ti a fiang ko. Mi pakhat nih a zoh hna tikah a ruahnak hngalh dih ko lai. Khi pa nih khi nu nih mah tin a ka hmuh hi aw ti kha cu ai fiang tuk ko lai. Asinain a zultu hna kha midang nih zeitindah ka hmuh ne tiah a halmi hna sullam hi a zultu lila hna zong kha mi kan hmuh hna ning mi nih an kan hmuh ning hi a hmaan lo hi teh ti kha fiang hna seh tiah a chim duhnak zong a si men lai ti hin ka ruat. Le cucaah cun a dot hnihnak a van pet selaw amah Jesuh nih a zultu hna kha midang nih zeitindah ka hmuh ne ti kha chim ne tu tiah a van hal tak hna. Kha a zultu pawl nih leklak te an van leh ciammam i annih nih a ti kha a cheu nih atu Bible ka relmi ah tipil petu Johan na si an ti a ti. A cheu nih Elijah na si tiah an ti a ti. A cheu nih Jeremiah maw asiloah profet pakhat khat dek a si tiah an ti ko hih tiah an leh kha. Kha u le nau hna zoh tuah hmanh hna usih. Jesuh le a zultu hi kum thum reng lo Jerusalem, Galilee peng hrawnghrang, Nazareth Jericho, Samaria ti hrawnghrang ah thawngtha chim ah che tiah an vak an vai hna le hnachet an damh hna, mitcaw an damh hna, kebei an damter hna, 38 tiang a zawmi hna zong nih damnak lawmhnak an hmuh. Khuachia an ṭhawlpiak hna, thil ṭha lawng te an cahrang an rak tuah. Culawng si loin khuaruahhar thil zong an rak ser. Changreu le nga hna in changreu hlum nga le nga pahnih te hna in mi thong nga mi thong li hna kha rawl an dangh hna i khim te le vui tein an rak tuah ko. Cutluk in thil ṭha an tuah cuahmah lio ah culawng si lo mithi tiang hmanh in Lazaruh tiang hmanh khan a rak thawhter. Cutluk in Bawipa nih a ṭhawnnak a hmual khamhtu le Bawipa a sinak kha ai langh cuahmah ko nain thil ṭha tuah cuahmah ko nain khattelei kam nih cun aw khamhtu le bawi si ko hi ka damnak a si ko hi tiah rak co ve hmanh hna selaw Judah mi mi tam deuh u nih cun khalei kam khan hmu kho nai sai ve loin ei ani tham cu aw Elijah pe si ko cu an rak ti bak. Culawng si rih loin a ṭhan a ṭhannak khua Nazareth khua hna zong nih Joseph fa pei si ko cu lettama fa pei si ko cu tiah lettama ceu hna khan an rak ruah u le nau hna. Cucaah cun tuchun caan ah ruat ṭi hna seh ti ka duhmi cu Jesuh Khrih hmanh cutluk in ṭhatnak a tuah cuahmah komi Pathian fa hmanh an ca rak ṭhatnak a tuah komi pa kha mi tampi nih a sining amru kha an nganh va si kaw tuchun caan ah nangmah keimah ve nih hin mi kan tahnak hna mi kan hmuhnak hna mi kan suaisamnak hna khi a hmaan thlu la lo ti kha fiang tein Bible zong in kan zoh tikah fiang tein a lang. Cucaah u le nau hna, nifatin na nunnak kan nunnak ah i ralring tuah hna usih. Mi kan hmuh hna ning ah, pastor kan hmuh ning ah, evangelist kan hmuh ning ah, Khrihfa upa kan hmuh hna ning ah, na hawinu na hawipa na hmuh hna ning ah, innpa sakthlang na hmuh hna ning khi i check tuah hna usih. Minung cu kan hmuh hna ning tein kan thinlung a kalmi si, ai nunpi mi kan si. Cucaah mi na hmuh hna ning nai palh sual maw, kai palh sual maw ti kha check ṭhan ding kan sawm hna. A fian khunnak dingah mi cu kan hngal fam hna lo cu teh. Chungkhar ah kan family ah kum hra khua sami kan um, kum 20 khua sami kan um, kum nga khua sami kan um. Kan nupi le kan fale he hmunkhat te khua kan sa hna, sinak kan hngal tiah a ruatmi hna hmanh tuak hmanh u. Na fanu caah, na fapa caah a sinak na hngalh lomi tam tuk um rih kha. Fale zong nih pa le nu le pa kan sining kha an palhmi tam tuk ve rih kha. Chungkhar khuasa komi hmanh nih cun dawhawh, nu le pa hmanh nih dawhawh, fale an si tak kan hngalh thlu hna lo cu. Kan palh ko hna cu. Cucaah u le nau hna, hi nih a fianter tuk komi cu mi kan hmuh hna ning hi zakhat ah zakhat kha a hmaan la ti kha aho hmanh nih bawmh awk ṭha rak si lo. Cucaah nihin ni ah minung cu ka ti bantuk khan pawng le kam he khuasami kan si tikah hmuhnak in khuasami kan si tikah kanmah thinlung ruahnak in khuasami kan si tikah hin i ralring taktak kan rak hau hna. Nangmah keimah ruahnak sawh tein mi kan puhmi hna kan nunpimi ah hin tam tuk kan thlarau nunnak zong a kham lai i taksa kan nunnak zong a kham lai ti a fiang. Cucaah tuchun caan ah mi na hmuh hna ning, mi kan hmuh hna ning kha i ralrin ding kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Jesuh zong cu a sinak taktak a maru khamhtu le bawi a sinak kha mi tampi nih an rak ngamh ve bantukin nangmah keimah tisa minung chinchin nih hin cun mi kan zoh ning hna le mi kanmah nih kan tuah dan hna khan tampi kan phalh ko ti kha nolh ṭhan ka van duh. Cun Jesuh nih van peh ṭhanmi cu a sine cun teh a ti. Midang nih hin Elijah hmuh na ka hmuh va si kaw, Jeremiah hmuh na ka hmuh va si kaw, minung sawm hmuh na ka hmuh va si kaw, nanmah nih teh, nanmah nih tah zeitindah na ka hmuh ve ti kha a zultu pawl kha Jesuh nih a van hal ve cang hna. Cu tikah cun Peter nih Simon Peter nih hngap tiah khan a van leh ve. Simon Peter nih a van leh ve. Cucu a rel te ka van rel la ka zawn te vai ah Bible ca ning te si ruang khan mu vai ah a rel tein Simon Peter lehnak zawn te hi a rel te ka van rel ve lai. Simon Peter nih leklak tiah a van lehmi cu a nungmi Pathian fa Messiah kha na si a ti. Khati van ti bak khan Jesuh nih cun a ti, a leh ve i a ti. Johan fapa Simon, mi van ṭha na si. Zeicahtiah hi bantuk cu minung sin in na hngalhmi a si lo i vancung i ummi ka Pa nih an pekmi a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh nih Simon Peter kha mi vanṭha na si. Hi thil hi aw minung menmen nih hngalh khawhmi si lo. Vancung ka Pa nih hin an hngalhtermi na si. Mi vanṭha tak na si tiah a ti. Midang nih hin Jesuh hi Elijah hmuh an hmuh lio ah Jeremiah hmuh an hmuh lio ah Peter nih cun ka khamhtu bawi na si. A ka tlanhtu bawi na si. Nangmah cu zeizong thil khotu na si, thawhṭhannak nun na ngeitu nangmah na si tiah cunglei pa sinak hngalhnak in chungnun in a van leh ve tikah Jesuh nih bia van lehmi cu mi van ṭha taktak na si ti kha a si. U le nau hna cucaah cun tuchun caan ah mi van ṭha kan timi hi phun hnih in um ṭhan rua ting ka ruat. Tisa lei kam in cun a zawt hna kan van zawh khawh lomi, a dam hna kan dam khawh lomi, a dam hna kan dam pengmi te hna hi van ṭha ka si kan ti ko. A hmaan bak. Hlasak thiamnak te hna, dawhnak te hna, rumnak te hna, cathiamnak te hna, hei ti bantuk, biachim thiamnak te hna ti bantuk, thawngṭha chim thiamnak te hna ti bantuk, a phunphun kha taksa lei kam in cun mi van ṭha tiah kan ti. A hmaan. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hika Baibal caang ah a ti hnawhchanmi tu cu mi van ṭha na si a ti hnawhchanmi te hi khamhtu le bawi ah na ka co cang caah Thiang Thlarau hi na co cang caah nang cu mi van ṭha na si tiah rak timi cu si. Unau hna cucaah Jesuh Khrih nih mi van ṭha na si a timi chungah cu chungah nai khumh ve tak maw? Nai tel ve tak maw? Kan lut ve tak maw? Ti hi kei cu nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Jesuh nih mi van ṭha kan timi cu amah chungah nunnak a nei i khamhnak a co i Thiang Thlarau co i fa sinak a hngalmi minung kha mi van ṭha kan chiah rak si ko. Cu dirhmun ah teh u le nau hna kan dir ve tak maw? Khrihfa zumtu nih kan maru taktak hi cu khamhnak le thawhṭhan nun bak a rak si. A ṭhenkhat nih khamhnak te hna cu kan chim ding si ti lo ti hna ah an ti ve ko nan ti ve ko hna seh khakha cu a chan um ve hriam ko. Sihmanhsehlaw kei tu nih cun khamhnak thawngṭha le thawhṭhannak nun hi chan dongh tiang kan chim ah ṭha tiin ka ruat. Zeicahtiah tu a ngawl sual a si lo hi tuk i chim bu hmanh ah hin khamhnak a co lomi minung tam tuk kan um rih. Vawleicung le val kan zoh lebang a si si ahcun billion 5.6 hrawng hrang billion paruk hrawng hrang hi zum lotu bak an si. Khamhnak a hmu lomi an si. Kanmah Khrihfabu kanmah Khrihfa chung hmanh ah 2.2 billion hrawng hrang kan si va ko. Hi chung hmanh ah thluak lawng ai fiangmi zatlak kan va si rih. Nunnak takin chunglei nunnak takin Jesuh nih Peter mi van ṭha na si hi aw a ti bantuk tein Thiang Thlarau comi le khamhnak a comi hi zeidah kan va si hnga? Unau hna, cucaah cun khamhnak kong hi tampi kan au bik si ko ti kha langhter ṭhan ka duh ko. Khamhnak thawhṭhannak nun kan co hmasa ve lo a si si ahcun a dot hnihnak pennak nun e kan timi te hna nawlngeih nun e kan timi te hna vawlei cungah Jesuh pennak kan hmang timi te hna hi khamhnak kan co hmasa ve lo e Thiang Thlarau kan co hmasa ve lo cun luh khawh a si lo ti kei cu ka ruahmi cu a si. Nawlngeihnak te hna hi taksa i zuamnak in kum khat kan zuam khawh zongah kum hnih kan zuam khawh zongah kum nga kum hra ah zuam khawh si ti lo. Thiang Thlarau kan co tak ve lo e cu Thiang Thlarau nih a kan bawmh ve lo ahcun minung tim tim khawh rak si lo nawlngeihnak te hna hi a pennak kan timi te hna hi cu Thiang Thlarau kan co ta ve lo ahcun pennak nun a luh khawh hlei si lo. Cu pennak cu Jesuh duh ning te nun kha si. A Jesuh duh ning te pennak chungah kan um khawhnak ding ahcun amah Jesuh Thiang Thlarau kan co ta lo ahcun cu dirhmun zongah a dot hnihnak kan timi zongah hin va kal khawh si lo. Cucaah Jesuh nih Peter mi van ṭha na si aw a timi nunnak te hin nang te kei te nihin kan khumh taktak maw? Kan lut ve taktak maw? Chungkhar vanram kan timi hna zong hi Thiang Thlarau kan co ta lo i khamnak kan co ta ve lo i chung nun in kan lak ve lo si si ahhin cun chungkhar vanram zong hi ser khawh ci ding a rak si lo. A nawl ngeihnak ram in chungkhar zong ah che kan vai hruai kong hna in a dongh tiang hming kho taktak bal lo. Cucaah u le nau hna, pumpak kan nunnak ah chungkhar kan nunnak ah hin teh Peter mi van ṭha bak na si haw a timi chungah nang le kei kan tel ve taktak maw? Kan lut ve taktak maw? Cucu a pahnihnak ah hin van zoh ta ka duhmi cu si. Khamhnak co lo buin Thiang Thlarau neih lo bu hin pastor hna ṭuan khawh a si. Evangelist hna ṭuan khawh a si ko. Thawngṭha chim khawh tuk a si ve ko. Chat chairman hna ṭuan khawh tuk a si. ECU pa hna ṭuan khawh tuk a si. Khrihfa pa hna ṭuan khawh tuk a si. Nubu chairman hna ṭuan khawh tuk a si. Asinain na caan a dongh te tikah, na ni a dongh te tikah, na thaw a dongh te tikah kan hliah dih te hna la. Cucu atu in kan fian chih a hau. Chat chairman kan ṭuan ruangah, pastor kan ṭuan ruangah kan him hlei lo. A ruangah kan him hlei lo. Thiang Thlarau kan co lo a si si ko ahcun kan va ṭuan len zongah pastor ka si len ko zongah kha nih a kham hlei lai lo i ka caan a dongh ni ah kan i dongh ni ahcun kai hliah te lai. Jesuh hmai kan dir tikah hin mualpho ding ṭihnung tuk, ṭih a nung tuk. Hruh te hna cu cawnpiak khawh ṭhan a si rih. I ngaichih khawh ṭhan si rih. Lih kan chim sual ahcun ngaihchihnak caan kan nei ṭhiam rih. Sihmanhsehlaw khi ni ah khin cun Jesuh hmai kan dir te tikah cun kan mualpho hnu ah cun lehdawh ṭha ti la lo. U le nau hna. Cucaah cun mi van ṭha tak Jesuh nih a timi chung kan lut ve maw? Taksa lei kam cun van ṭha dih dawh kan si hna aw. American vawlei cung ram ah ram sang cem ah kan pha cang ko hna. Cawhnuk khuaitizu ah hmun ah kan pha ko cang hna. Ca kan va thiam lo zongah kan va hru kan va hru zongah kan va ngat ko zongah cu ram chungpi cu kan peih hna i mi van ṭha dirhmun dih kan si ko hna. Taksa kam ah cun sihmanhsehlaw Jesuh nih mi van ṭha a timi cu amah a co bak i amah he nunnak amah he ai seng bak i amah nunnak a nungmi bak kha mi van ṭha a ti ko caah cu mi van ṭha dirhmun ah nan chung ding te nan dir tak ve maw, kan dir tak ve maw ti kha nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Peter nih cun a nungmi Pathian fa na si a timi kha a nun a van co i a van chim tikah a ti. Jesuh nih a van leh ṭhanmi cu cucaah cun a ti cu nang cu lungtum Peter na si kan ti a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cun a ti rihmi cu hi lungpi cungah hin hram ka bunh lai i a ti. Cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo ee a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Peter kha a nun a thlen ciammam i Peter timi kha lungtum te a thlen. Cu lungtum a sullam cu Jesuh Khrih lungtum Thiang Thlarau kha nangmah cung kan thlak cang. Nangmah Peter hi cu vei ah lungpi nangmah cung hram ka bunh cang ee a ti. Cu sullam cu Thiang Thlarau a co ruangah khan lungpi Jesuh kha Peter ah a bunh cangmi kha a rak si. U le nau hna, nihin ni ah a thi kho lo kan timi lungpi kan rak timi hi Jesuh kan timi hi Thiang Thlarau a comi hna ning kha Jesuh zong nih lungpi a rak timi kha si. Hrambunh kan timi zong kha Thiang Thlarau kan hram kan bunh i khamtu le bawi a si ko tiah kan comi kha Jesuh nih kan cungah hram a bunh kha rak si ti zong kha fianter ka duh. Hi kong he pehtlai in Bible Matthai ngan pasarih a hme 24 27 zawn te kha a rel te ka van rel ta lai. Cucaah a ti, hi ka bia thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo a ti. Sihmanhsehlaw a ti ve bak hi hi ka bia thei a zul lomi cu thisa cungah inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hranh. Ap i a ti, a pur i a rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Cu nih cun a van fianter tuk komi cu Thiang Thlarau a comi le a co lomi kong kha fiang tein kha a van fianter. Thlichia tilet a hrang ko lai. Inn lo a rawk dih ko lai. Sunghnak, zatlaknak, chambaunak kan tong dih ko lai. Kan taksa tiang hmanh ah thihnak, lohnak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a pur khomi a pur kho lo a timi cu Thiang Thlarau kan co i khamhnak kan co i Thiang Thlarau kan neihmi te kha a thi kho lo i a pur kho lo a timi kha si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun lungpi cung i thlakmi Thiang Thlarau nunnak tak hi na ting maw, na co maw? Thihnak nih a rawk khawh lomi, a tei khawh lomi, thli nih a rawk khawh lomi, mei nih a rawk khawh lomi, meithal nih a kah khawh lomi cu Thiang Thlarau nunnak tak cu teh nihin ni ah kan co maw, kan nei taktak ve maw ti hi nolh ṭhan lengmang ko tu a si. Zeicahti cun cu Thiang Thlarau kan co ve lo ahcun nun santlai lo kan si. Kan thi ni ah ek lai, kan neihchiah chawva kalpi khawh ding um lo, zeihmanh put khawh ding um lo. Hi kan thlarau pakhat te lawng hi si caah u le nau hna thuk pin ruat ṭhan ko tuah hna sih. Peter bantukin nang cu lungpi na si. Nangmah hram ka bunh a ti bantukin Jesuh Khrih nih nangmah tak hram a bunh ve tak maw? Nangmah nih nan nunnak ai kommi nan si ve tak maw? Bia ai ruah khomi nan si ve tak maw? Ti kha pathumnak zongah langhter ka duh ṭhan ko. A palinak ah a zultu nih cun nang cu khamh khotu, tlaih khotu Pathian Messiah na si tiah an hmuh i a si ne cun te palinak ah kannih nih teh kannih nih teh Jesuh Khrih aho a si kan ti ve dah? Zei hmuh dah kan hmuh ti kha a donghnak ah chim ka duh. Mah cu kanmah kong kan van hlan deuh ah Bible ah hin minung tampi nih Jesuh Khrih cu Pathian cu macu caah macu ah keimah nih cucaah ka hman ka damnak si ka ṭhawnnak a si tiah Bible ah minung tampi nih Pathian Jesuh an hmuhnak kong kha tampi an ṭial nain minung pathum nunnak te ka va langhter hmanh lai. Pakhatnak ah Moses nih cun zeitindah a ti? Exodus a ngan 15 12 7 chungah khan Moses nih cun Bawipa cu a ti ral chungin kan ral chungin an kan chanhtu an kan luattertu a si tiah a ti. Moses caah cun Pathian hi Jesuh hi zeithla a hman khawh luatnak a hman khawh luattu Pathian tiah a chim khawh a hmuh khawh. Faro kut chung vialte in a luatter hna i rili sen zong a luatter hna i Bawipa cu kan luatnak a si kan teinak a si a ti i Bawipa hi ralkap bantuk a hman khawh. Pahnihnak David nunnak zoh ta hna sih. Salm 23 pakhat ah Bawipa cu tukhal bantuk a ka vengtu a si a ti. Ka herhmi vialte a ka pek dih a ti ṭhan rih. Salm 121 ah khan a van timi cu aa khupphengtu Pathian a si ti ṭhan hoi rih. Zeitik hmanh ai hngilh bal lomi Pathian a si a ti ṭhan hoi rih. David siangpahrang pa nih cun Pathian hi ai hmuh khawhnak ahcun ai hman khawhnak ahcun vengtu a si a ti rih. A ka petu a si ti rih. Nifatin ral phun zakip chungin a humhaktu, a ka vengtu, hngilh lo tein a humhaktu Pathian a si tiah ai hman khawh i Pathian cu cu ahcun a hmuh khawhnak kha rak si. Pathumnak Paul nih cun a ti vemi cu Philippi ngan 4:13 chungah Paul nih ṭhawnnak a ka pe Pathian a ka pekmi thawng hin a ti zei thil paoh ka ton ka ton khawh ko hna a rak ti ve. Paul nih Pathian a hmuhnak le ai hman ai hman venak cu harnak satnak tong ko hmanh ning thonginn chungah ril ko hmanh ning mi nih hrem ko hmanh hna seh in khawhnak tuar khawhnak a ka petu Bawipa na si a ti i Paul caah cun Pathian hi in khawhnak tuar khawhnak Pathian ah ai hman khawh a hmuh khawh ralṭhatnak Pathian ah ai hman khawh a hmuh khawh. Unau hna tuchun caan ah zumtu nangmah keimah kum zakhat reng lo Khrihfa a si ve mi nih cun teh ka khat zawn te tal ah ka hnih zawn te tal ah Pathian hi cu ca a si kha ca a si tiah nai hman kho ve tak maw? Nin na Pathian hi zei Pathian dah a si ti kha fiang tein na nun nih a chim kho ve maw? Atu ah minung pathum nih Pathian cu ka himnak a si, ka bawmnak a si, ka ralṭhatnak a si tiah an hman khawhmi kha a biapi ngai ko nain cun nak a biapi deuhmi cu nangmah keimah nih cu Pathian cu zeidah kan hman khawh ve, zeidah kan ti khawh ve ti kha a biapi deuhmi si lai. Jesuh nih a zultu kha zeitindah na ka hmuh ning, zei ning ka ti dah tiah a hal hna bantuk hin nihin ni ah nangmah keimah hi rian kan ṭuannak zongah siseh, Na dai lennak zong ah siseh, ni ih lai zong ah siseh, na thawhka zong ah siseh, Jesuh nih zei na ka ti ve dah tiah halmi kan si. Jesuh nih cutin an hal ve tikah cun teh nang nih teh zeitindah na leh ve lai? Zeitindah kan leh ve lai? U le nau hna, nihin ni ah kan Pathian hi zumh lawng a za lo, i hman a hau. Hman khawhmi Pathian a si. Hman khawhmi Pathian a si. Kan zumh ning rup te kan hman ngam hman khawhmi Pathian rak si. Bible caah Pathian ai hmanmi minung tampi an um. Cucaah u le nau hna, khamtu le bawi si ko dah kan copi na hin aw kan thi le van cu kan kai la ti lawng si loin kan nun chung ca hrimhrim ah Bawipa hi zeidah nai hman ve? Na zawtnak a damnak caah nai hman kho taktak maw? Na fanu caah na fapa caah nai hman kho taktak maw? Aw Bawipa cu ka himnak si ko hi. Tutan tlangrai in a ka luattertu Pathian si ko hi tiah na ka lawng si loin na nun in tette na khang kho taktak maw? Bawipa ka cah cu na si ko ti hi ka nak cun nun in chim kha a biapi deuh hoi rih la. Kan ka chim cu a hmaanmi a hmaan lomi tam tuk rih. Kan nun nih chimmi cu a hmaanmi lawng te a si. Cucaah cun na nunnak in na chungkhar ah aw Bawipa ka fa na himtertu na si na chim kho taktak maw? Ka nupi a luattertu hi Bawipa nangmah na si hi tiah na nun in tette na khang kho taktak maw? Cucu nihin ni ah kan herh bakmi a si. Kan herh bakmi a si. Jesuh Pathian hi aho a si tiah na ti dah? Rai in a ka luattertu Bawipa na si ko na ti kho maw? Na zawt a teh ka damnak Pathian na ti kho taktak maw? Thli le ruan a khumhektu Pathian a si na ti kho taktak maw? Rian lo khai lo num lio caan zongah hnangamnak a ka petu Pathian a si, daihnak Pathian a si tiah na nun nih a tep ve tak maw? A hmang ve tak maw? Cucu nihin ni ah Bawipa an hal ve mi hna nan si kan si cio. Bawipa nih zei na ka ti dah nihin ni ah tiah nifatin kan nunnak ah a kan hal ti ka philh tuah hna hlah usih. Thonghnih le kum 18 cazin ning khan ka zohmi sale vawleicung minung hi billion 7 le point 8 billion hi kan um ti kha si. Cun biaknak hi 4200 um ti kha si. Atu cu ai sak tuk cang la. Cun Khrihfa hi 2.2 billion kan um ti si. Atu kum 20 ah 2.4 hong si rua ka ti. 18 ta ka van chimmi sale. Cun biaknak a ngei bak lomi, biaknak a ngei bak lomi hi 1.2 billion cucu an um ti kha si. Leiti total van tuak tikah hin Jesuh a hngal ve lomi, a zum ve lomi pawl hi 5.6 billion reng lo pi kha vawlei cung khua an sa. Jesuh Khrih a hngal a hngal lomi, biakinn a lam ve lomi, duh ning paoh khua sami kha cu vialte minung cu vawlei cung ah an um. Cu biaknak dang pawl vialte le Pathian biaknak dang a biami pawl vialte le biaknak a nei lomi vialte nih hin Jesuh Khrih hi cu a si, kha a si tiah ti menh hna hlah selaw mi sawh hmu man hmu kho menh hna hlah selaw cun a ṭhannak khua Nazareth khua zong nih Joseph fa pei si ko cu tiah lettama hmu in hmu ko hmenh hna selaw Judah mi minung tampi nih cun Elijah mun hmu ko hmenh hna selaw Jeremiah mun hmu ko hmenh hna selaw minung hawi sawh mun hmu ko hmenh hna selaw a zultu nih cun anmah an hmuh ve ning ahcun kha vialte kha hmu ve loin Bawipa nangmah cu khamtu le bawi na si ko hih kan ruahchannak nganpi na si ko hih tiah thih tiang bak in an tlaih ve i thih an thihpi ve bantukin nihin ni ah nangmah keimah kan nunnak ah hin mi nih Elijah hmuh an hmuh zongah nangmah keimah kan nunnak ah hin Jesuh Khrih zeitindah kan hmuh? Khamtu le bawi Bawipa na si ko, kan ruahchannak kan bik na si ko, Satan ral chung a kan chuahtu na si ko, khamhnak kan petu na si ko. Kan ca hrangah khuarawt ah temtuarnak ingmi Bawipa Thiang Thlarau nangmah na si ko tiah teh kan nunnak tak hin kan chim kho maw? Cucu a biapi tukmi si. Jesuh Khrih hi zeitindah nai hmuh ciah ciah, zei ah dah nai hman ciah ciah? Nihin ni ah hnangamnak tak an pe kho maw, lungdaihnak tak an pe kho maw ti kha a donghnak zongah nolh ṭhan ka duhmi si ko. Cucaah tuchun thawngṭha ngaimi vialte nih nan nunnak i check cio ti ka duhmi cu, i check ve ding ti ka duhmi cu, kan hrin ṭhannak, kan piantharnak, kum 20 cangmi kan um lai, kum 5 cangmi kan um lai, kum 10 cangmi kan um lai, kum 1 cangmi kan um lai. Cu Pathian cu teh, na comi Pathian cu teh, aho set na ti dah? Zeidah nai hman khawh ciah ciah? Na zawt damnak nai hman kho taktak ve maw? na lungre theih putmat lio ah hnangamnak ah nai hman kho taktak maw? Pathian hi Jesuh hi aho kan ti dah ti kha tuchun caan ah fakpin ruat hna sih tiah sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.